Isaias chapter 2. Daytoy ti mensahe ti Dios ng impakaammo na ken ni Isaias nga anak ni Amos maipapan iti Juda ken Jerusalem. Kadigiti masakbayan nga aldaw ti bantay a nakabanungunan ti templo isunto ti kangatuan rimbawan na dagiti katurturudan. Adunto dagiti nasyon a mapan kenkuana. Ket kunanto dagiti tao da, sumangat tayo iti bantay ti Apo. Intayo iti templo ti Dios ti Israel. Isuro na tayo ti kayat na nga aramiden tayo, magnatay iti dalan at pinili na. Aggapo iti Jerusalem ti panorsuro ti Apo. Manipod siyon, agsao kadagiti tattao na. Agtugaw to akas ukom dagiti nasyon ken risuten nanto iti parikot dagiti ado at tattao. Pandayan danto nga arado dagiti kampilanda, pagbalinan danto akumpay dagiti pikada. Saan tong aggubat dagiti pagilian, saan danton nga agsagana amakigubat. Ita, da kayo akapututan ni Jacob, magnatay iti lawag nga ited kadatayo ti Apo. O Diyos, binaybayam dagiti tattaom, isuda akapututan ni Jacob. Nagsaknap iti daga, iti panagsalsalamang ka anaggapo iti daya. Agbuybuyon da akas dagiti taga Filistia. Tultuladen dagiti tattao, ti ugali dagiti ganggan nait. Napno ti dagada iti pirak ken balitok ket saan nga agpatingga dagiti gameng da. Iti entero a dagada ado ti kabalyo ket saan a mabilang dagiti luganda a pakigubat. Napno ti dagada kadagiti imahen ket agdaydayaw da kadagiti banag nga inaramid da. Maibabain ken maipababanto ti tunggal maysa. Di mo pakawanen ida o Apo. Aglemmeng danto kadagiti rukib, kadagiti kabatuan at turod wenno agkalida iti abot iti daga tapno maliklikan da ti pungtot ni Yahweh ken iti pannakabalin ken dayag na. Dumteng to ti aldaw nga agpatingga ti kinapalangguad ti tao ken mapukaw ti kinatangsit na. Nintulaeng Yahweh ti maitan-ok. Iti daytang aldaw ipababanto ni Yahweh aman nakabalin amin dagiti natangsit, dagiti napalangguad ken dagiti tattao at ilaeng bagida ti talkenda. Dadaelen nanto dagiti natayag a sedro ti Libano ken amin alugo iti daga ti Basan. Palananasin nanto dagiti nangangato abantay ken turod. Rabbaan nanto dagiti nangato a pagwanawanan ken dagiti bakod dagiti sarikedked. Palneden nanto uray dagiti kadakkelan ken nga pintasan a barko. Agiboston ti kinatangsit ken kinapalangguad iti tao. Iti daytang aldaw awanton dagiti imahen ket nintula Yahweh ti maitan-ok. Agkamang to dagiti tattao dagiti kadagiti rukib iti katurturudan wenno agkalida dagiti abot iti daga tapno maliklikan da ti pungtot ni Yahweh wenno mailemengan da iti pannakabalin ken dayag na inton umay na gunggunen ti daga. Inton dumteng dayta nga aldaw ibelleng danto dagiti balitok ken pirak nga inaramid da a Diyos-Diyosan da. Ket bayanda ida kadagiti marabutit ken kurarapnit. Inton umay gunggunen ni Yahweh ti daga, agkamang to dagiti tattao kadagiti abot ken rukib, kadagiti katurturudan
tapno mariklikan da ti pungtot ni Yahweh wenno mailemengan da ti panakabalin ken dayag na. Di kaagtalek iti tao taan niya iti panakabalin na.